Hallelujah. Amen. Pathen thangvah hen lang. Ai, Bravo, na pan pai. Sa in lhanga, loi le gol, nu le pa, sing le, khompi ho, melthah tampi, tuni jan in jong khompi ho kamu jeh in, khompi te ho jousen, kakipah nau jal in, tuna khom jouse, welcome na, kipapi na, khompi te ho na beng u te. Abana, tuna a jing a pi ai te ho, hung jouse, Pakai min khat le, nang na mun cheh uva, Pakai min in tin noh pi leu chun kipah inte. Nang na mun cheh uva, ko hung al, ko sa ki na ka so ho jouse. Ke ko ba te, ke ko te. Pakai, Pakai, Nunga Daniel Seo, go lang bang sen na lai. Phone number ni chu te ke ko ma. Go lang neo pa su ki pa tu se ju ke. Pakai phat. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Keima hi kum 20 kahi tai. Hiche houbung kipat thilha pat a, kahung kikhop mo ahin, kakikhop talouvin, mi na tam seh seh uvin. Ka Pathen jal in jong Pathen kathangvah e. Lai na ho nang mite hi Pathen u ding a mi nahi tauvin. Hijeh chun na Pathen u le tu chunga keini hi eihen a, kathilbol got u hi eiseidoh sah got ahi. Hetpi taodoi dang nang ho, na engbol ji bang chun neibol hih na ti chu keini suboi a hung kaipoi chu. Nangho suboi ding le nangho that dinga hung kahi poi. Pathen in, kahina, kathilbol puna chu, nakiphondoh ding ajeh chu, kaodoina mite kiphonna mun, Kuki gamsunga hilai bou bou ahi ati. Christa le ahoubung katekah ahi, Ephesi bung 5 na ahi. Ahi a numei pon khat, i lungset te chu i nuisat kit le ta. Ahi a chu pasal cheng ho khu numei kipana khu imacha kit lou chu na. Ka panu khu, lou khu na hung la ta le thingtum lin ta tan pon tin lei khu la khu dung sa na. Ajinu khu miching mong mong hite, achate ko, kate kate boi, napa dingin cha sempeh tangun, apui jong hung peh tangun, ama apui nehsah diu chu, natoh lel behseh ahi ati. Cha in sempeh u, apui pum khat ahung peh ma cha toh nehsah le mo me me hi. Ahivang ko, apui pi ama ahi ko chu. Apui ko a in nei pa. A in nei nu na kam kit ni a to kipa. Kibang ta. Numei pon khat ko. Eiho di e ko Longkai a, pot pote ki chu. Numei ko Longkai, ai sa.